Nyob zoo rau ib hnub tshiab dua, tag kis sawv ntxov no ces kuv noj tshais tag kuv yuav los npaj tshuaj xa mus rau kuv ib tug qhua lawm thiab na. Kuv tus qhua ntawd ces nws yog kuv ib tug txheeb ze xwb os, ces nws twb siv kuv ib qho tshuaj, nws nqa tau kuv ib qho tshuaj coj mus siv lawm ces nws pom tau tias nws siv pab tau nws tus kheej zoo zog lawm no ces nws thiaj li xav yuav ob peb pob coj mus siv dua no ces nws muaj ob leeg yuav nkaus na ces kuv thiaj li xa ob peb pob mus rau nws thiab. Kuv ho xa ntau me ntsis, kuv hais rau nws tias nyob deb deb kawg nkaus li ces kuv xa ntau zog mus rau nws es yog tias ho muaj cov niam tsev lawv muaj mob tsev tub cheem tsum no los nws ho muab muag rau lawv no. Yog li ntawd ces nej leej twg xav tau coj mus siv mus muag ces hu rau kuv tau na. Pob tshuaj ntawm no ces nws zoo rau tsev tub poob qis, txob khaum chaw mos, coj khaub ncaws dawb khaub ncaws daj, tsw ntxhiab tsw phem thiab dhuav tus txij tus nkawm, cev qhuav qhuav ua rau koj dhuav dhuav koj tus txij tus nkawm no ces los siv pob ntawm no na. Thiab cov neeg uas noj nqaij noj mov tas es raws raws plab los siv zoo huv si. Pob tshuaj ntawm no nws pab tau ntau ntau yam thiab pab rau kom koj qab los noj mov rog tau, ntsej muag tshiab tau thiab na. Yog li ntawd thiab tseem dawb tau thiab. Yog li ntawd nej cov niam tsev leej twg muaj mob xws li kuv hais no ces leej twg xav tau coj mus siv coj mus muag los ho hu rau kuv tau os. Kuv ntawm kuv tus kheej ces yav tas los kuv lub cev qhuav qhuav thiab ua rau kuv txob txob chaw mos, dhuav dhuav tus txij tus nkawm, coj coj khaub ncaws dawb ua rau kuv cia li dhuav dhuav kuv tus txij tus nkawm li ces kuv thiaj siv ntau ntau yam los pab tsis tau kuv li. Kuv thiaj pom tau tias kuv siv pob ntawm no, kuv siv yam ntawm no ces nws pab tau kuv zoo tiag tiag li ces kuv thiaj li kuv tus kheej zoo kiag thiab kuv tseem tsis mob tsev tub li lawm ces kuv thiaj li los muab coj los tham qhia rau nej txhua leej txhua tus. Ces yog tias tus twg ho xav tau coj mus siv mus muag los ho hu rau kuv. Nej cov tias tsis muaj nyiaj nqis peev ntau es nej xav los ua laj ua luam, xav los kawm kev muag khoom no ces los nrog kuv muag pob tshuaj ntawm no. Koj yuav tsis poob peev ntau thiab koj yuav tsis tau nqis peev ntau, koj twb los nrog kuv koom tau lawm na. Yog tias tam sim no ces kuv kuj xa ib thooj loj tsawv li no mus rau nws na. Tam sim no kuv tab tom npaj yuav xa mus rau pem Npw Diam, rau qhov tias ntawm peb no ces Npw Diam kuj nyob deb tsawv thiab os, ces kuv tab tom npaj mus lawm na. Lub sij hawm no ces kuv twb mus txog rau pem Npw Diam lawm ces kuv tab tom npaj xa mus rau nws lawm os. Yog tias tus niam tsev twg koj cheem tsum xav tau coj mus siv mus muag kho koj tus mob no ces thiab cov niam tsev uas tseem muaj muaj mob tsev tub, kuv ntseeg tias peb feem coob yeej mob tsev tub tas li xwb. Yog tias tus niam tsev twg koj ho mob mob tsev tub loj loj ua rau koj tus kheej tsis tau zoo no ces los siv pob ntawm no tau na.